mari hita salhu na pinoparno putar raja sila sabu maswalu turpuk namar hojahat tu sila ina borak. Mauliate ma di tuhatta, mauliate ma di hasadautta. Di bagasan hasehatun hita boiretta hita marpungu di kantor sekretariat ima sekretariat siwalu turpuk nadong di provinsi Banten. Di Borginon pe parsejarota ma mengenai ulus tujung dohot ulus saput. Aha do ulus tujungon, aha ulus saputon, sian dia harorona denggamba ni naroha tapai hutihut di hatorangan ni gurutta di bagasan Borginon ima opudepan sialoho dot opromora sinabariba. Partikianope hupasahatami ma tuhamu. Mauliate. Isa may muda. Horas madhita po para na putara ya sila sabungan sualu turpuk na marhoja tu sila na hinabolak. Obar tu materi na di pasa ni abat prolog rakin ima ulus tujung dot saput. Alea pala di Borginon ulus tujung bajolo tabahas. Diari-ari na magihuk mandom tabahas muse manang tahatay muse ima ulus saput. Ahado artini ulus ya. Berbahasa Indonesia mau asesonda sude maboto ade. Ulus tujung ialah ulus yang disampaikan ditujukan kepada seorang baik istri maupun suami yang ditinggalkan oleh suami ataupun istri yang anak-anaknya belum ada yang menikah. Dah, Imam Bolo kesimpulan sial literasi nadi jaha doa kepada orang yang tua-tua teh. Jadi artinya pada dahon nang mabalu sada ama manang sada ina. Artinya ditujukan tu si majujung nai. Ima pangat tu sion di tujung. Nah di hamu aka manami totunuangin isiro na berhak pasahat tot tujungon. Tu sada ina nama balu manang ina ama nama balu. Adong piga-piga versi ate. Adong do di sada-sada marga marang sada-sada luar. Napasahat tot tujungon sian hula-hulana. Song-song ninang saputna. Ate. Adong di sada-sada luar songoninon. Alai. Bolo pada umumnya do. Bolo di daerah Samosir do nahumaliakna. Molo inaido nababalu napasahat tujung ima hula-hulana. Asita kasta boto te. Molo amaido nababalu napasahaton tujungna berarti tulangna. Dah. Sorido nang sebaliknya di napasatut saput. Molo inaido namoding manang nalao berarti hula-hula nama putih. Molo amaido nalao berarti tulang nama putih. Terido na jut namasa. Alai na kiningani di dokok kami adong do di sada-sada luat marang di sada-sada marga kearifan ni margai marang kearifan di luati napasahaton tujung doh saput hula-hula ate targai maino sudi akahamoraon ni oputa si jolo-jolo tubuh dui damboy do koronta salah alana adong do dasar-dasar filosofi ini asa songoni rata kasih do tajahan do di literasi tahun di buku tahun adong do alasan di son bahasa sian hula-hula pasaton saput do tujung. Hingga pata jahate. Nah, ya mau manami. Tutu adong do proses
napasahat tujuan. Jala arong do hata-hata na dang asal na dia pehonon. Ate, mardongan hata-hata don. Hata-hata mulubuy do koran to marhata hadi bataon. Om marirok konda hata ditikki na pasat tujuan. Di skenario tahun tanggap ma inatai nama baru. Marang na inatai moding amatara. Atar sumod dia mah hata-hata na naeng sidohonot ta ditikki na pasaton ulos tujuan asa dinggam ma ta payhutiut. Pinasa ma tu amanami opugrajaro asa dijaha dinggan jongjong. Ya, kamu itu ipaporsaton Tuhan do Tuhamu nuaing sada si taunan nadok-dok. Kuat tu si hami do itu tung masai borat do si taunan on Tuhamu nasongon udan naso hasaungan. Songon alogo naso hakudian. Alai ingot hamu ma itu indara holan hamu nama morsan nadok-dok i. Do nang hami hula-hulamu na ima ubahin na ro hami nuaing madapoton amutuson laho mabay tujung muna simbol manang tanda roon ito pawahot tu hamu na adong do hami hula-hulamu na makaholong hamu maing ito jalo hamu ma tujungon jadi ale ito songon tujungi naung apen waeng disimat jujung muna songonima dohot holong ni rohanami dohot tangiang nami madongani hamu dohot akka bere nami sudi akut nii ingatonmu itu hata nitu hata nama dok ahu do ama di akka nama balu do di akka dana naso marama jadi nama balu naholo majalo jala maka porsawai hata di dangpola biye mabiar manang ganggu di hangaluan na siapari aitu hata do silehoni sude ope ito sahipasma akka bere nami i songoni nang hamu sahipas satuna sarimadua pature ture nasida butima mauliate. Iya. Songonima hata sidohonot ta ditikki pasaton ulus tujuh. Ate. Tongdo marhaujahan tu hatani debata. Ate. Asa unang-anong sinkritisme. Jadi tetap do kita marhaujahan tu hatani debata. Ala dia bang, molo adong ulaun pasahat tujuh, dong di pasahat tujuh ini berarti adong proses buka tujuh. Ate, jadi dong ditujuk ko ni tarida ma holip ma lambang na holip ma sia simalolong na ima simangaruduk ni amatai marang simanguru amangaruduk ni amai ate baru digohima ulauninon dohot buka tujung marang ukap tujung najulo ate ditikki ukap tujung dipatupa dung mulak sian udian iro somalla najulu alana nung ngaholip simalolong na iro kan nunga holip nunga be disuan manang ditanam di ngemak alai siados ni roha tu perkembangan zaman doang inon dan ido ulaun buka tujung di patupa dong nakok si mangarudopon manang bakkeon tu ambulan dianggap mau nang holip sian simalolong na
Ale anggapan doi kan ini nuangin ate, ale dianggap mak oleh situasional. Mulai dulu kan, mula saya nudian, rak mulak dapat hujabu, dan itu di patupa ukat tujuh, laos di situ pasaton aka, hata, poda, barang si paingot, manang apula-apula teh. Alai alara kesibukan nuanginon di pangarat tuanon, terlebih di Jabodetabekon, dan itu nunga tersengon na jarang dung disuan si mangarudopon rak mulak tujabu alana si ada kahutan adau do akka pertikian do akalan na asing alai si dos niroha dan gitu di pangidohon hasuhutorinon di nama buka tujunginon dung nakok si mangarudopon tu mobil marang tu ambulan las di patupa ma dielek ma hula-hulaon di siwa di patupa songon na panggohi ni si hulaoni ima buka tujung ate tasongoni nama nuanginon nama sa di perserahanon mian molo tu adat ne putta si jolo-jolo tubuh songon na hurang sikok do ate ujul holik donian yon iwa bakyon marang si mangarudo pon dagina unga holik sia si malolong na baru ma dibuka tucung na molo panga kahatari da tu na julo olo mar piga de olo mar saminggu sa piga na julo ate ima da julo alai ima terjadi ma ima evolusi terjadi perubahan sama tu nuanginon dung nakok si mangarudopon tu ambulan marang tu mobil jenazah langsung dipatupa marisinon ima ukap tujung ale mulak mamu sahita tu khatarina tu nama dok gudang laut dos niroha si wenda saut mulununga marsi paululuan antara pihak ni hasuhutor do akka hula-hula dangarong nama duai dos niroha ate molope arong akka nahurang sikok di torani oputasi jolo-jolo tubuh nau sikok mai siat dos niroha. Nah dihamu akka manami akka hado perangkat buka tujungon ate totunu angin para deota marison deke do idahan asal orang lupa hian ate terlebih kita hula-hula na berkompeten mana situ bulung naneng patupahon buka tujungon sikko botot taro akka aha perangkat nalahosi para diota somalna apalagi tikyon sayolo do bagido tolong tu hasuton asa di pasar tu par catering tohoro di pasar tu par catering alai tetap do monitorota ai molo dang di patupai isaro na maila karita na maila alani molo peta di pasar atau kupar catering tetap dong monitorota dipantau disukuton dipaingot asa betul-betul adong nalau si patupauta marang perangkat nalau si patupauta ditiki na patupahon ulaon buka tujung terjulu mairakin deke dengido nah baru idahan baru aik si tio baru parbue dan itu nah adong nuanginon namasa tersok kita nak kinung kata bahasison taparade amplop imana marisi hepeng nyedang ada ton alemana bayron asa huina ulida si ulauni anggiat hatop tarapul rohani ima nama baluinon unang saitong margudok pong ada yang mengade saya tak kasih tahu to alani tabay ma simulasi tersongot dia do proses ni na mabuka tujungon ate dia ada urutan na dia na perjulu dan itu saya tak kas tabo to perjulu nakin dibuka tujungi ate dibuka songoni arok kata hatana
paduahon disuapi. Nah, baru patulo diliam mangan, diliam minum, diliam perbuipir, saya baru mah diliam amplop. Alari, tapi gimana? Akka sokot dia hata-hata dina buka tujuh kita. Ate, molo kita selaku hula-hula marang tulang, tugas tak marang dapat tohona kita masih tobu bulung nalaho mangulahon buka tujungi marang ukap tujungi partikero pinasa ma asa dijauh kamu perjolo ya membuka tujung ya Nuain muka tujuhon anggia mabuka penggawean perhorasa tuho itu tupahon ni amat taribata husua bimaho itu yasma ilu sias simalolongmu akka silas niroha ma dipasahat tuhat tadi ho itu dohon dihita saluhut na tujuruan ni Arion ku disuapi dah gitu dohut na disuabi iya mangihut pangamay dahag dohon dekyaw asa margugo ho mangulang-ulong asa buhay parmuru-muru anak kami ku disulakot tuluhali ate dohon isulak ko tuluhali tu iyan akol inong mual si tiyo-tiyo on asa anggir magiyo kapasamotan tupahon niya mataribaga di ibotokku nang dihita saluhut na ku dipainup pur ate di painumpot tuluhali iya Pir matoddim, pir sahalam mengiring-iring sudah peparami dongamu sarimatua. ku dijoput Dijoput jala dibahet di simajujung ni nama baru di pajujuk nate ya Duksilum bidok hatana disabut humma parmui tuluhali tugijang di nahudul isi nuhud didok horas iya parbue lihat ya namanya Dum piga-piga Arion Lauho itu tu pasar, togi hok beri madlongani. Asa unang margudok pong ho itu. Tuhor mananayang sulok paumu. Loppa ma asa mangan hamu dohot akka beri. so ni mak sah nate Lima sahat. iya jadi mau lihat pak ima hata-hata sido horota ditiki buka tujung alani amang marhite-hite parsiajaratta bornginon dang bui terpasiningon ate dang bui terpasiningon taun saya dapat dah dua tikina lambat atau cepat melalui istilah bahasa Indonesia nekod do dapat dang bui jual tak apalagi melalui kita do situ bulung ate apa ate alani marhite-hite on pakirimod nami dihita sa laut na buhay ma dengkat taulahon molo ditikina haduan ate dapat masana kita dinekon mangulahon ulah songon jala mole ate mari hamu akka manami nakya mangulah songon ate ale molo pe nakya mangulahon buhay maon rehabilitasi di kita pamorahon menebay akka perbenotuata tersebut dia karurutanna so dia ditiki na menunjukkan ulusi imara na buhi di pasat kami merhite-hite perjumpaan tabornginon ate tungarong na hurang takas buhi do hita marsi patakasan buhi do hita marsi tariasan partikero di pasat kami tuhamu akka amat taraja butima ini apa deh ina deh, mulai mah di kita salut dah. Marhite-hite parsiajaran to porngiron pakirimot di hami. Mo dapat tugas kita di nama mangulahon akaulahon abot ni roha songonon. Bain narohanami radi mahita salut nate. Nunga adong bohal di kita. Unang adok kalak namor dambui biami. Artinya orang ipatembak kuhalak. Mola pala kita do situ bulung. Ate. Mulai mah marsanga batu hatta, marsanga po putara jasilay sabungan, marsanga para kita po para na putara jasilay sabungan, si ulo turpuk na marhoja ko sila lahi na bola. Horas manihita! Horas! Yeah.